Ging taux mbuo kaeqv muoz-doic, ih zanc se lungh eix maiv nangc mbienc, a'kangv maengx gaengh nyanc zorng-zaa butv cuotv. Gorngv taux oix siou duqv zorng-zaa bungx zuoqc, corc aengx oix camv nzieqc maiv qiemx zinh maaiz camv nyungc buonc an zorng-zaa. Hnangv naaic, ngành nông nghiệp aqc zuqc daav za'eix daaih gunv gorqv setv siang-nyim nyang siou duqv camv wuov setv, eix gan zunv khoa học kỹ thuật bieqc haaix zuangx caux dorh gorqv nyungc maaiz bieqc nongc zoux gong. Gan zunv naaic se yietc zuangx mienh maanc yiem Lai Châu duqv bung zungv siang-yienc jiex za'eix haaix zuangx mbiauh cuqv zoux bun huov maaic. Ih hnyangx naaiv cun cunx zorng-zaa Lai Châu saengv haaix ciepv taux 22.820 hecta lingh mbiauh. Oix haaix ciepv duqv cunx mbiauh camv faaux se saengv zungv zingc dorng yauh qiouc gorqv deic-bung zunh mbuox wuonh douz mienh maanc yietv siou ziangx douz hlaax zorng-zaa se gaanv deix laih baac lingh baengh gaux wuom bieqc lingh weic sen lingh cing-nzengc zunv biix mbiauh nyim buonc ndie fuqv doqc gaeng daix fu-sux haaix zuangx cunx zorng-zaa bun horpc ziangh hoc. Haaix ciepv mbiauh ei gan công nghệ IBM dimv mangc gorqv nyungc gaeng nyanc mbiauh. Yiem dongh wuov yietc buonc ndau, mbiauh nyim caux za'eix haaix ciepv se aqc zuqc ciepv mbiauh maac fai saa hnangv haaix. Hnangv haaix singx gunv leiz dimv mangc duqv longx jiex gorqv nyungc gaeng haih butv cuotv nyanc waaic mbiauh. Yangh naaic mbiauh ziangh duqv nzueic, zungv aengx tengx duqv mienh maanc siang-yienc jiex za'eix haaix zuangx mbiauh cuqv. Gunv leiz duqv longx môi trường caux maiv hoic taux mienh maanc nyiex zuqc camv diuh baengc zingh. Mô hình seix zuangx mbiauh cuqv ei gan công nghệ IBM dimv mangc gaeng nyanc mbiauh duqv zoux yangh 2023 hnyangx nyei 6 hlaax. Dongh naaic se haaix ciepv taux 1170 lingh. Nongc Thái Bình saengv nyei cuqv nyim heuc zoux BC16 haaix yangh daaih ciepv mbiauh. Ih hnyangx ganh nyungc ndaangc wuov deix camv hnyangx, mô hình công nghệ IBM duqv gan mborqc taux naaiv daaih nziaaux zunv zoux, yie mbuo zungv nongc kaav hoqc gan. Hnangv naaic yie mbuo zungv dimv mangc longx gorqv nyungc gaeng nyanc mbiauh, zuangx mbiauh daaih ziangh duqv gauh faaux nzueic, siou duqv cuqv gauh faaux camv ndaangc naaiv. Kongx Laauh Sie se maaih ndau-ndoqv jangv caux lungh eix horpc zoux nongc cun nyei horngc huox. Dongh naaic lingh zuangx mbiauh se faaux taux 234 hecta, dongh hlaax lingh se 103 hecta, cun lingh se 131 hecta. Zungv weic yietc binc zoux lungh yietc binc yienc eix, zuangx camv cun gaengh zuangx dongh wuov yietc buonc ndau la'sic kuiz bun camv nyungc gaengh butv cuotv hoic taux gaengh zuangx, da'yietv se hoic taux mbiauh cuqv. Caux jienv naaic se maaih camv mienh horpc mv gaengh nanv duqv wuonv gong-gauv haaix zuangx caux fuqv ndie doqc gaengh zungv mv gaengh nangc haic. La'sic hoic taux mingh daaih dimv mangc, jaax nziouv hiuv duqv maaih haaix nyungc gaengh nyanc se daav za'eix daaih mbungh dangv mv bun gaengh hoic taux gaengh zuangx siou mv duqv bungx zuoqc. Weic naaic haaix ciepv mbiauh gan siang công nghệ IBM dimv mangc gaengh nyanc mbiauh se la'sic maaih leic, dimv duqv nzengc meix nyungc gaengh mv hoic taux môi trường. Maaih haaix setv gaengh butv cuotv mbuo zungv hiuv duqv jaax nziouv mbungh dangv longx. Yangh naaic zoux daaih mv bun gaengh nyanc waaic mbiauh cuqv. Yangh ei gan công nghệ IBM zoux lingh se Lai Châu saengv nyei chi cục trồng trọt caux bảo vệ thực vật zungv puix horpc caux jienv Kongx Laauh Sie kuaaiv horqc daaih nziaaux 30 laanh mienh gong-gauv dimv mangc gaengh nyanc mbiauh gan công nghệ IBM yiem 2023 hnyangx nyei cun mbiauh. Doix taux nongc cun mienh dimv mangc gaengh nyanc mbiauh gan công nghệ IBM se mienh maanc hiuv duqv nzengc meix nyungc gaengh butv cuotv hoic taux mbiauh hnangv haaix. Mbiauh ziangh taux haaix norm ziangh hoc se a'kangv maaih haaix nyungc gaengh nyanc. Hiuv duqv ziangh hoc maiv gaengh zuqc fuqv ndie fai aqc zuqc fuqv ndie. Yangh naaic se daav duqv za'eix daaih mbungh dangv gorqv nyungc gaengh nyanc mbiauh horpc leiz zamv nziec maiv nangc zuqc nongc ndie fuqv doqc gaengh, yaac aengx zoux duqv bun mbiauh ziangh henv caux cuotv duqv mbiauh cuqv cing-nzengc. Zoux duqv jangx mô hình naaic se 30 laanh mienh zungv duqv jiu zeiv gong-laengz caux nzuonx mingh nziaaux zunv muoz-doic yiem laangz zaangc gan zunv haaix zuangx mbiauh, gan zunv công nghệ IBM dimv mangc gaengh nyanc mbiauh. So với phương pháp của IBM của mới này, Ei gan công nghệ IBM haaix zuangx gouv mangc mbiauh se mbiauh cuotv duqv gauh yuonh ndaangc wuov. Haaix zungh mbiauh zungv jangx duqv hlo, yietc zungh nqaeqv yietc zungh youc yuonh, maiv nangc maaih gaengh butv cuotv. Ei gan công nghệ IBM se maiv nangc zuqc nongc buonc an lingh, nongc zungv zuqc hnangv mbungv dangv duqv gaeng nyanc mbiauh gan ziangh hoc butv cuotv. Mình phải cấy mạ non và cấy thơ và chăm sóc phân bón cho vừa đủ. Gongh gauv hlaax zuangx mbiauh cuqv se gan công nghệ IBM gapv buonc tengx mienh maanh yienc ziex maiv gan loc hnoi gauv zoux nyanc. Hnyangx-dong siou duqv mbiauh cuqv camv, dimv mangc duqv longx gauv nyungc gaeng haaix butv cuotv nyanc waaic mbiauh, nqaang daaih se zoux cuotv nyungc nongc cunv huox cing-nzengc, gunv leiz duqv longx môi trường maiv hoic taux mienh maanh nyei zuqc camv diuh baengc zingh. Từ cái thời điểm năm 2000 trở lại đây thì cái việc Yangh 2000 hnyangx daaih naaiv se nongc ndie fuqv doqc gaeng yiem lingh lorv sic camv, weic lungh yienc eix daaih kuon nongc ndie fuqv doqc gaeng lorv sic hoic taux môi trường la'hlopv. Yangh naaic ziouc maaih camv nyungc gaeng butv cuotv nyanc mbiauh. Hnangv naaic yie mbuo kuaaiv lớp tập huấn bun nongc cun mienh zoux lingh ei gan công nghệ IBM se tengx duqv mienh maanh haih ganh zuqc nyim, an buonc hnangv haaix. Da'yietv se hiuv duqv mbungv dangv gaeng nyanc mbiauh. Nhằm mục đích là để các cái học viên thực hiện các cái mô hình quản lý dịch hại trên đồng ruộng một cách hợp lý nhất. Ih hnyangx naaiv cunv cunx mbiauh, Wangc Van Anh Ong nyei jaa-dingh yiem muangx Tanv Siex nyei Xuan Fueng laangz hlaax ciepv taux 2870 lingh. Naaic se zuangx mbiauh mbiutc nyim heuc zoux 97 caux Đài Thơm hietc. Taux naaiv daaih yietc kaaix mbiauh zungv yangh nzengc aqv. Anh Ong nyei jaa-dingh zungv heuc taux yietc biauv mienh caux mienh maanh yiem laangz zaangc taux naaiv daaih tengx jienv jaa-dingh siou mbiauh. Gan jienv Anh Ong gorngv daaih, ih hnyangx bangc cuotv kaav goux mangc longx, lingh mbiauh ziangh duqv nzueic, siou duqv mbiauh gauh fatv camv ndaangc wuov deix camv hnyangx. Năm nay là nhà tôi cấy được Yie mbuo zungv zingh dorng heuc taux mienh maanh yiem laangz zaangc taux daaih tengx jienv jaa-dingh siou mbiauh. Ih hnyangx nyei mbiauh gauh longx dongh hnangv hnyangx, maiv nangc maaih gaeng nyanc, siou duqv mbiauh cuqv camv. Yie mbuo Lauv Sic Wienc Heh caux yie mbuo aengx nongc qaqv gaanv ziangh hoc siou taux jangx nzengc yietc kaaix lingh mbiauh. Gia đình đang phấn khởi, lúa thì được mùa là tốt. Gan jienv qiex gauv guoqv loqc 32 mingh, gorngv dongh lingh yiem Phúc Thanh, Mường Thanh caux Mường Kim zungv buatc mienh maanh gaanv jienv ziangh hoc siou mbiauh. Caux jienv naaic se zungv aengx ei gan khoa học kỹ thuật bieqc zoux, dorh maix bieqc gaatv mbiauh, mborqv mbiauh zungv zanv nzieqc ziangh hoc camv. Maiv nangc qiemx gong hnangv ndaangc wuov zanc, lingh jangv taux 2820 hecta, funx taux norm ziangh hoc se Than Ninh Wienc zungv siou duqv taux 500 hecta lingh mi'aqv. Funx jienv siou jangx nzengc yietc kaaix cunx mbiauh se aengx gaatv laic baac lingh daaih zuangx dongh hlaax gaengh zuangx hnangv zuangx gumv-maeqc laic coix lorv haic. Yie mbuo zungv mbuox mienh maanh bangc jienv lungh eix mbienc naaiv gaanv ziangh hoc siou cunx mbiauh. Siou mbiauh taux haaix se laic baac lingh taux haaix daaih zuangx dongh hlaax zorng-jaa bun horpc ziangh hoc. Ih hnyangx siex hlaax ciepv taux 480 hecta cunx mbiauh. Taux naaiv daaih zungv siou taux 100 hecta mi'aqv. Yietv siou jangx cunx mbiauh se yie mbuo aengx mbuox mienh maanh gaanv deix zoux ndau daaih zuangx dongh hlaax gaengh zuangx hnangv zuangx gumv-maeqc gorngv nyungc laic coix lorv haic. Là chúng tôi cũng sẽ kết thúc cái việc thu hoạch lúa mùa. Gan jienv cơ quan chuyên môn gorngv daaih, ih hnyangx naaiv cunx cunx mbiauh yiem Than Ninh Wienc siou duqv bungx zuoqc, zungv baengc 1 hecta lingh siou duqv 5000 zaan cuqv. Mienh maanh la'sic a'hneiv weic siou duqv cunx cunx zorng-jaa bungx zuoqc maaic duqv zaax hlang. Da'yietv se doix tor gorngv buonc lingh zuangx mbiauh cuqv kuv zoux benx huox maaic hnangv siangx guv cuqv nyim, duqv gorngv norm đơn vị tengx mienh maanh siou maaiz nzengc cuqv. Bangc jienv lungh eix mbienc naaiv, maiv funx gaanv jienv ziangh hoc siou mbiauh naaic, wienc nyei gorngv deic-bung yietc zuangx mienh maanh zungv nongc qaqv zoux ndau daaih zuangx dongh hlaax zorng-jaa. Naaiv diuh mbiauh mbiutc nyim ngorc laam se ciepv duqv 20 hnoi oix zuqc an buonc. Goux mangc lingh wuom hnangv baeqc nyungc mbiauh nor hnangv. Gorngv taux buatc maaih gaeng nyanc se maaiz ndie fuqv doqc gaeng. Taux naaiv daaih mbiauh zungv nqoi biangh. Naaiv se dự án duqv gorx-jaa bun nyim zuangx. Naaiv diuh mbiauh mbiutc nyim ngorc laam se yie mbuo laangz mienh zungv zuangx camv nyei jaa-dingh zungv zuangx. Mangc buatc mbiauh ziangh duqv nzueic camv beiv zanv baeqc nyungc mbiauh. Yie mbuo zuangx naaiv diuh mbiauh mbiutc nyim se duqv gorx-jaa bun nyim buonc. Se zuangx liuz mangc gaax hnangv haaix, nqa'hnyangx yie mbuo aengx zuangx camv faaux. Naaiv diuc mbiauz mbiutc nyim heuc zoux Ngọc Lam, gorngv taux zuangx yiem dongh hlaax se aqc zuqc yangh 125 taux 130 hnoi singx yangh. Zuangx yiem domh cun se yangh 103 hnoi taux 110 hnoi se mbiauz yangh aqv. Mbiauz hlang yangh 100 taux 110 buon. Zinx mbiauz duan camv, mbiauz maiv nangc haih mbaang, ngaih duqv lungh zuangv, nyiex baengc mbiauz normh siqv, mbiauz normh bien, baeqc zungv zoqc. Zungv baengc 1 hecta naaiv diuh mbiauz mbiutc Ngọc Lam se siou duqv yangh 5000 taux 5500 zaan cuqv. Goux mangc duqv longx nor se horc siou duqv yangh 9000 taux 9500 zaan cuqv. Cuqv hlo, gunc, hmeiv kuv, zaang hnaangx zaang la'sic mau, ndaang, nzueic, an namx daaih zungv nyouh. Haav zanc haaix ciepv se aqc zuqc, haaix ciepv gan longx ziangh hoc caux bungx gaux wuom bieqc lingh, beiv hnangv baeqc nyungc mbiauz nyim nor hnangv. Yie mbuo nyei gorqv-faix laangz se duqv dorh guan mienh gorqv gapv hnamv taux tengx kaqv duqv nquenc nyei phòng nông nghiệp bun mbiauz mbiutc nyim Ngọc Lam daaih zuangx. Norm mô hình se duqv 13 huov mienh yiem laangz zoux, duqv gorx jaa tengx 100 buonc baeqv nyei cuqv nyim. Taux ziangh hoc mbiauz nqoi biangh aengx duqv tengx tim. Yie zungv zunc mbuox mienh maanh yiem laangz zaangc, nqa'hnyangx aengx laengz zuangx naaiv diuh mbiauz mbiutc nyim camv faaux. Ih hnyangx naaiv cun cunx mbiauz, Thanh Ninh huyện haaix ciepv taux 2800 hecta lingh, camv faaux 45 hecta gan zunv za'eix bun cuotv. Camv-buonc se zuangx gorqv satv cuqv nyim hnangv, nyic Iu 800 8, Việt Lai 20, Thái Xuyên 111, caux deix baav deic-bung nyei mbiauz nyim. Liemh siangx gux J02, mbiauz mbiutc nyim 97. Taux norm ziangh hoc daaih, mienh maanc yiem huyện nyei deix dauh zungv jingc dorng gaanv zunv ziangh hoc siou mbiauz, caux zunv bi ziangx nzengc meix diuh zoux ndau daaih haaix zuangx dongh hlaax zorngc zaa bun horpc ziangh hoc. Hiện nay thì đang bắt đầu vào vụ thu hoạch. Thì trên địa bàn Gan zunv diuh mangc liuz se ih hnyangx naaiv cun cunx mbiauz siou duqv cuqv gauh camv ndaangc wuov deix camv hnyangx. Yie mbuo zungv taan jaa bun ủy ban nhân dân huyện cuotv za'eix daaih mbuox taux mienh maanh gaanv ziangh hoc siou mbiauz. Caux zunv naaic aengx fioux nzengc lingh daaih zoux ndau zunv bi haaix zuangx dongh hlaax zorngc jaa bun horpc ziangh hoc. Cái tổ chức thu hoạch cho bà con nhân dân để nhanh chóng là thu dọn đồng ruộng và để chuẩn bị đất để chúng ta có thể tiếp tục vào cái cây vụ đông tới. Hnamv jangx, nongc cun se yietc nyungc horngc huox nongc jienv. Weic hnangv naaic, ziangh hoc jiex naaiv Lai Châu saengv zunh nongc kaqv, zunh mbuox dangv guoqv jaa nyei gorngv maengx chính sách doix taux gongc gauv zoux nongc cun horngc huox maaic. Caux jienv naaic se zunh gan nongx gorngv nyungc nghị quyết, chuyên đề, đề án hnangv nghị quyết fatv hiaangx nongc cun nyei huox, gapv jienv ceix liemh deic-bung siang nzengc nzueic. Đề án doix taux gongc gauv ceix liemh gorngv nyungc cơ sở hạ tầng yiem gorngv buonc lingh ndeic fu-sux mienh maanh haaix zuangx gaengh zuangx. Bangc jienv deic-bung nyei ndaauh touv lungh eix, Lai Châu saengv zungv aengx zoux camv nyungc mbiauz hmeiv kuv maaih za'gengh hlang duqv kaeqv mienh yiem camv norm deic-bung gong-laengz. Ziangh hoc taux naaiv, Lai Châu saengv aengx nongc kaqv gunv lorz deic-bung nyei camv satv cuqv nyim maaih za'gengh bieqc zuangx camv faaux. Yangh naaic se gunv cuotv daaih siouv liouh longx nyim caux kuaai jangv deic daaih zuangx camv jienv faaux. Caux jienv naaic se saengv aengx nongc kaqv ei gan khoa học kỹ thuật siouv liouh cuqv nyim caux ceix liemh gorngv norm mô hình siouv liouh deic-bung nyei cuqv nyim. Maaih za'gengh hlang wuov satv, nqaang daaih se benx duqv yietc diuh mbiauz hmeiv kuv maaih za'gengh duqv guaax mbuox heuc zoux se Lai Châu nyei mbiauz hmeiv kuv, zuiz bun yietc zuangx kaeqv mienh yiem Jiangx Guoqv hiuv duqv maaiz nzuonx nyanc.